Süt mich da ein Journal. It's like a slaughterhouse in here. I know, these things are everywhere. Oh. What are they? Where did they all come from? Don't ask me. No one ever tells me anything. Mein Gott! Did you hear that? Yeah, and I wish I hadn't. We have to get out of here. Follow me back to the entrance. What? The ladder! It's destroyed! They've sealed us in here! Get ready. They're coming. Also im Grunde hab ich grad a Missionsziel. Alles, was sich riert, in Rente zu schicken. Oh, Scheiße. Die faulige Gruft. Trifft meist nicht dein Geschmack. Ja, ich dachte, ich hab die Probleme. Da geh ich zu, wenn sie löst. Jetzt Zombie gesehen, du. Jetzt Zombie. Und ihr Nazi, wie schaut's aus? Habt ihr's geschafft? Wer lebt noch? Ja, zumindest nimmer. Der fix. Den hast du auch noch verstaucht. Professor Zemp. Oha, wer bist denn du? Okay, fix. Geht weg. Der eingesperrt. Alter, so ist zu. Die ballern wie die Dämmischen. Ja gut, ich muss komplett zerschießen, gell? Da ein Schalter. Oh Gott, wie ich schon seh. Mit der vollen Geschwindigkeit. Er kann nur draufpacken. Ah ja, da ein Schalter. Richtig. Festhalten, ich komm nochmal. Im Sauseschritt. hinten, von hinten. Wo ist noch mehr? Und hier der Depp. Oh, der flog ja. Oh, Scheiße. Ich glaab, do kummt noch mehr. Wo mehr du? Und ein Treppchen? Nein. Oder wenn ich mich recht entsinne, gibt en neuen Bossfight. Ballert, do bin ich, ui. Do geh ich durch die. Glücklich. Oh Gott, ich glücklich. Hey, es bleibt nur so. Und Zombie kotzt schon. Okay, fix. Okay, Bruder, geh weg. Mit Schädel. What was that? Is someone there? Do ja, Nazis. That's Oida. Ein Bub mit drei Nerv, du. Ein Bömmchen. Du, die vergessen. Das Journal, hab ich's jetzt? Und die Zombies? Und du was auf Lager? Granaten. Medikit. Was sagt denn du? Das Journal. Wie schau ich do rein? Und du Depp, haust du do? Wie haust du do? Eine Luft. So, pass auf, do brennt's. Und der Medikit. Und hier noch Wasser. Da sind zwei. Hey, fort mit mir. Und die andere dumme Sau. Ja, Bruder, eingehaut. Oh, Scheiße. 13 Schuss noch. Von eemol 300. Oh Scheiße, der Bossfight. Die sin die Kugeln. Moment, Bäumchen. Ungesund, wenn du die vor de Schnaatn hast. Okay, du hast, Bruder. Feuerdämon. Aber gezähmt, oder? Dad ich sagen. Oder noch net ganz. Halt, Mann, der Spuk vorbei. Muss emol. Pass auf, Schalter und aus do. Dad ich sagen. Und knapp bei Kasse bin ich ja. Du, geh, Rambo, Schluss damit. Der Blödsinn, du. Ja, bist du sauer? Geh doch. Bin e bissel blank. Der fühlt sich auf, du, ha? Er war der Lord daheim. Und die Granaten hat er überlebt. Ja, wer rumpelt do? Oh Gott, noch so einer. Ich muss jetzt aber der Einzige gewinnen. Na gut, hast du was? Gegen die Granaten hab ich keine Chance, gell? Was möchtest du? Das drum is sie. Oh Gott. Also bumm, da hör ich op. Habt ihr noch was? Nein. Hab ich noch. Da springen Freiwillige zu dir. Also sie kommen. Secret Area. Ja, Freunde, kennt das? Bitteschön. Zur guten Verdauung. Hot man eingeschlungen? Wahrscheinlich, oder? Also, bei mir reicht's jetzt mit der Gruft. So, dann bin ich wieder da rum. Was ist der Plan? Ja, bitte, von do bin ich immer. War ich da schon? Wahrscheinlich nicht, oder? Oh Gott. Später einmal. Granaten hab ich sechs. Ja gut, ich hab's geahnt. Und? Mehr Kandidaten? Die Deppen mit dem Schädel. Und da plärrt er. Und er rennt noch. Und ausplärrt. So, da haben wir jetzt drei Schalter, kann ich sehen. Oh Scheiße, ich glaub, da passiert was. Schon geh. Da ist der Schädel von den Schnatzen. Das Brett meines Vertrauens. Wenn du das aufs Hirn kriegst, dann vergeht's dir. Und Nummer 3. Die Schweinerei. Scheiße, die genauso. So, das waren jetzt zwei Schweinereien zur gleichen Zeit. Und fort war ich. Und er erhob sich aus den Gräbern. Da ist noch ein Schalter. Komm, der bleibt drin. Oh, Scheiße. Nochmal Bossfight. Was ist das da? Heilige Gral. Granaten. Schun helfa. Helfa gegen ussi. Oh, Bruder. Ja, Mann, brich die Bude zusammen. Pass auf, ein Dierl.